ukuvuka kwelabafileyo. Ngoba xa ufile kuphelile ngawe akuvuki. Nabo bavukayo babefile bavuka ngoba babevusiwe. Yena ungowokuqala ukuvuka kwelabafileyo. Ukanjani kwelabafileyo? When you read the 1 Corinthians chapter 15, wehla waya kwelabafileyo. Woyisa ukufa, woyisa labafileyo, woyisa ingcwaba. Wavela umbuzo othi kufa iphula mvila lakho, wena adesi lupuloyiso lwakho, ngoba ibono iadesi defeated. Amen. That is why a city man then the gates of the hell shall not prevail. Not against this church. It shall not prevail. God, this church, it has power and authority over it. Verse 19. Oh, Jesus. For it pleased the Father that in him all the fullness should dwell. And kwakholeka ukuthi zonke izinto ithine esikhosa kule ndawo ngokwakholeka ukuthi kuzaliseka konke kuhlale kuye konke ukuzaliseka kwezinto zonke kuhlale kuye. Njengoba wena ukwazi ukuhlala kuye ungahambi naye ngomoya. Verse 20. Asiyeke. Kaloku iyagqibezela phaa kulaa ndawo. Into kaloku bendingashumayela ndiyazi. Kaloku masambe nayo. Siyavala kaloku iyagqibezela phaa. Verse 20. And by him to reconcile all things to himself, by him, whether things on earth or things in heaven. Yeah. So it and by him to reconcile all things to himself, by him, whether things on earth or things in heaven, having made peace through the blood of his cross. Says Kristu. Who is through his blood? Izinto kunye naye ngoba ibingekho into kubekho uxolo phakathi kwakhe nathi, kodwa through his blood izinto ezisemazulwini. Hayi khayifunda apha esiXhoseni nokuthi ngaye asiqolanise naye zonke izinto elwenzile uxolo ngalo igazi lomnqamlezo wakhe. Ewe ngaye nokwazi izinto ezisemhlabeni nokwazi ezisemazulwini. Walenza uxolo ngalo igazi lakhe emazulwini. Uzuko kuThixo senyama uxolo emhlabeni, inkolelo ebantwini. Be careful ba inkolelo yakho idirect aphi. Eva? Ingxaki ngokaphi khoyo isenkolelweni. Ingxaki khoyo asiyazi ukuthi ngexesha kufika yena kusizindaba zofika yena kuthiwa
Hallelujah. Oh. He's the Prince of Usuko. Let the glory is time. The number usuko. God is Samba usuko. God is Samba the glory to the Father in the Most High. Hallelujah. Noma emezelwe ngoJanuwari. Ubathi na uyibona ukuzala kwakhe ngoDisemba, God honors that. Yes. Oh yes, Lord. Hallelujah. Oh Jesus. Amen. Because yonke into ingaye. Yonke into yengakho ngayo. Alikho ixesha ngekhola kulo. Hey masakana ndebe basishile lezi. Alikho ixesha ngekhola kuyo. Alikho inyanga that is not ruling and reigning. Alikho ixesha that is not in authority and in power. And in government. Bekwe nguye. Jesus. Hallelujah. Integrity. This is his order. Because ayikho kuyinto i-disorder. Now siphatha kwezinye iindaba ezingezizwe zokuvuyela ukhulu. Iindaba ezingazisi lukholo. Iindaba ezingazukisi Thixo. Uba nathi ngoDisemba mayitshintshe ilanguage. Xa ukhawuleza abantwana bamngenele endlini, inyanga kawayizoba kuthi ikhalwa. Change the language. Thetha le nto ithethwa yintloko yakho, unentloko nethethiwa ungazazi. Uba unentloko thetha. Amen. Thetha intloko yakho. Oh, Jesus, Jesus. Oh yes, Lord. A month of grace. Hey. A month of love. Thetha ezo zinto wena. Ukhangele i-atmosphere kaDisemba izotshintsha. It's time for amakholwa to stand up ngoDisemba and speak the word. Ngendlela eyiyo. Ukhangele uba uyawuphinda ubone ingozi nangoDisemba. Ukhangele uyawuphinda ubone ukufana. Ukhangele uba uyawuphinda ubone ukuncila okungapha. Ewethu, wena unavesela into Yesu. Ekana watshintsha amanzi aba yiwine. So you have the authority to stand on December. Uthi Nkosi uYesu njengasekana kule nyanga kaDisemba tshintsha iwine ibe ngamanzi. When they drink it, there is no spirit. No. That is the language. Oh yes, no. Supposed to speak. Jesus, Jesus. That is the language you are supposed to speak. Uthi kule nyanga kaDisemba when uthi uSathana ejabulishe umkhosi. The book of 1 John says the Son of God was manifested that he might destroy the work of the devil. While elphindile umkhosi Nkosi uYesu. Show up, manifest yourself and destroy each and everything that has ukuyimisa. Yes, Lord. Oh, Jesus. Ukhangela, you will not experience December. Othuleyo. Othethwaka. Ngithulisa nomculo ereni yakho. Ndithi bawo. Lixesha loba masilale. Uba akakwazi ukuvulela yena la mculo athanda ukuvula ngo2 ekseni. Bayakwazi ukuvulela. Ngawo lo mzuzu indawo mazitshe. Within 5 minutes andixelela inzomi. Ababenama plate bayayazi yenzekile plate. On Sunday sakhonza ku-quiet. Sihamba noThixo ngumlawuli ophethe into zonke. Ungathuli khona uphatha uSathane eryeni. Phatha eryeni yakho. Ngomthandazo lelizwe.
esandleni yakho ubulele lo Thixo.